жүргізуші робот. Екі дискінің едеңгі параллель айналдыру арқылы қозғалады, серпінді жолақтардың көмегімен тазартқыш етіндімен соған жіберектерді дискілерге біріктіруге болады. Содан кейін еденіңіз аздап таза болады. Роботтың дизайны қарапайым және оны өте жылдам жинауға болады. Біз Lego Evadry жинағын қолдандық. Егер ішінен қаласаңыз, үй нұсқасына ұқсас роботты жасауға да болады. Роботқа едені тазалау үшін қарапайым демонстрациялы бағдарлама жадылған. Бағдарлама бөлмен 4 бұрышты болу үшін жасалған. Роботты бөлмен бұрышында сол жақта оның жанында қабырға болатында етіп орналастыру керек. Қазір біз демонстрация көрсетеміз. Сау болыңыз! Сау болыңыз!